Det står att både att minsa att vaatte ja meillä valaksin globaalseks arutluseks sellepärast et põnevad teemad. Hakkame nendest üksipulgi rääkima ja meie külaliseks on siis Peeter Roos. Proos. Proos, vabandust, aga las olla. Eksimine on imetlik, inimlik. Ja millest me hakkame siis rääkima? Me hakkame üldse rääkima, et maailm on hulluks läinud või? No, te kogu aeg hull olnud või ei ole või? Ei, aga nüüd tundub, et on Eriti täiesti hull. eriliselt hull, sellepärast, et meid aetakse, nagu vanasti oli vaata, et alati pidi kuskil mingi sõda olema või siis kui sõda ei olnud. No sõda on alati olnud tegelikult, on ju. See on nagu parim viis inimesi hoida nagu kuidagi. Noh, mingi hirm peab kogu aeg olema. Noh, siis tulevad mingid üleujutused, mingid metsatulekahjud globaalsed, eks ole. Siis Austraalia põles siin. Siis oota, mis igasugused SARSid, seagripid, katkud, terrorism. Ühesõnaga, me peame ikkagi, meil peab mingi ora tagumikus olema. Me ei saa olla niimoodi, et nüüd on nagu kõik hästi. Sellepärast, et kellele see kasulik oleks või siis mitte? Miks inimesed ei saa rahus elada, väikselt nokitseda, oma asja teha ja nagu olla rõõmsed, nagu mida meil soovitatakse kogu aeg olla. Olge rõõmsed, olge rahu. Olge tundki hirmu Jumala pärast. Et võib-olla sina oskad öelda, Peeter. Ja tegelikult sa juba rääksid kõik asjad juba ära. Lühidalt, saada läbi, saa ka. Just nende samade asjadega inimesi ju tegelikult kontrolli loitaksegi. Et just kõik see samaaegse sõda, terrorism ja nüüd on siis nad igasugused haigused. Et jah, nii seda tehakse. Kelle siis kasulik on, et kui me vaatame, kes on need perekonnad, kes on läbi aegade siin inimesi üritanud ohjes hoida. Et alates nende sõdade korraldamisest, eks ju, siis nende terrorismi aktide korraldamisest, eks ju, 9/11 klassikaline näide. Ja nüüd see sama koronapaanika, mis siin on lahti keeratud, et kõik need jäljed viivad ikkagi sinna, siis mina nimetan neid siis globaalseks finantsi võimueliidiks, ehk siis need rahvusvahelised pankurid ja need perekonnad, kõik, kes seal on Rothschildid ja Rockefellerid ja Warburgid ja nii edasi. Kõige parem näide on vist inimestele, et oleks hästi lihtne aru saada, on Bilderbergi grupp. Kunagi räägite, et see on, et mis asja vandenõuteooria, et mingid inimesed kuskil saavad kokku ja suletud ustada, aga siis arutavad neid asja ja meedia ja keegi ligi ei saa. Aga nüüd on lihtsalt, kuna alternatiivmeedia on neid juba nii palju paljastanud, siis nad ei ole saanud enam teha seda nagu päris salaja. Ja siin mõned aastat tagasi oli ju Saksamaal, nad tegid Dresdenis põhimõtteliselt päris kesklinnas. Ma käisin ka ise kohal ja ongi, nad teevad seda. Kõik inimesed võivad sealt mööda käia ja vaadata, aga kuna meedia sellest midagi ei räägi, siis tundubki, et mis seal siis ikka nii väga on. Aga siis ei olegi ju. No jah, ja ma ongi selles, aga Jim Tucker oli mees, kellel oli seal mingisugune insider, kes sealt ikkagi siis nagu ka dokumente välja lekitas, et mida need mehed nagu kavatsesid teha ja on teinud. Et nii euroliidu loomine kui euro ühisraha ja kõik sellised asjad on sealt ikkagi nagu alguse saanud. No aga see on ju kõik meie hüvanguks, meile ju meeldib see. Ja midagi, et meil oleks sentraliseeritud rahandussüsteem ja nüüd nagu ongi nüüd päris jääd. Kindlasti hüppame nagu teema peale, eks ju, aga selle koronaga seoses nüüd ju on, et kuna riigid on hädas, siis siin Euroopa Liit pakkus välja, et me anname teile laenu, aga et siis kehtestame üle-euroopalised maksud. Et seal oli ju jälle see, muidugi hakkame kohe planeeti päästma, et oli seal plastikumaks ja mingisugune süsinikulekkemaks ja sellised asjad. Et kui meil on selline ühine rahandussüsteem, siis on ju sellel keskvõimul, ehk siis uus maailma kord kui selline, see tähendabki ju seda, et on globaalne valitsus, kus on siis seal mingisugune organ, kes kõike riike kontrollib. Ja kui neil on ühine rahandussüsteem, et on siis sama aja kui nagu, et inimesel on ühtne vereringe, et siis süda seda kontrollib kõike, et selle rahandussüsteemiga täpselt samamoodi, et kui meil on see maailma keskpank ja keskvalitsus, siis ütleb ju absoluutselt kõikidele riikidele ja sealt siis järgmine samm kõikidele inimestele ette, et kuhu istuda, kuhu astuda ja nii edasi.
Aga mis see nagu põhieesmärk on, kui me laiemalt vaatame, et mida need tahavad kõik need siis nii kui öelda seal püramiidi tipus olev võimu ja liit ja me oleme siin all kuskil siin püramiidi alamil mingisugused sipelged lihtsalt, et mida nad siis meist tahavad, neil on ju kõik olemas, tegelikult raha, võim, kõik on olemas, nad lihtsalt tahavad, et see süsteem nagu toimiks nende taktikepi all, nende kontrolli all ja sätsid, aga päris nagu ära suretada, välja suretada meid ka ei saa, et, no, et nüüd käib jõudne pauk ära tappa ka ei saa, sest töömesilased või sipelgad peavad ikka olema. No, ole. Et see, kas siis meid hoitakse nagu siis selle surma ja siis selle elu nagu ääre pealt me kuidagi moodi saame hakkama ja siis ja ära ka päris ei sure, aga, no, aga siis nagu nii öelda teenindame seda käputäite eliiti. Siis. No, jälle, ma ei pea midagi rääkida. Ma võin ise rääkida. aga, no jah, aga tegelikult nii on, kui me vaatame nüüd Hiinat, et mis moodi seal toimub asja, on ju täpselt samamoodi. Seal on see kommunistlik partei, kes on kogu oma käsutuses oleva tehnoloogia selle peale pand, et mis moodi oma inimesi seal vaos hoidaks. Neid kasutatakse organidoonoritena, kes seal natukene midagi valitsuse vastu ütlevad või üritavad oma religiooni seal kuidagi natukene no, sellega tegeleda või laiendada seda. Et no, põhimõtteliselt see mudel, mis praegu Hiinas töötab, see kõik see sotsiaalne krediit, mis neil seal on, kõik sellised asjad, et kõike seda nad üritavad ikkagi nagu üle maailma rakendada. Ja see jälle, tuleme selle korona juurde, et meil nüüd siin on. Et just alles siljuti oli Postimehes pikk artikkel, et kuidas siin peaminister ülistas mingisuguseid Eesti digiettevõtteid, kes on loonud mingisuguse süsteemi, et põhimõtteliselt kui inimene on vaktsineeritud, siis see info läheb kuskile WHO kontrollitud laborisse ja seal toimub ka veel mingisugune ristkontroll, et kas ta on vaktsineeritud just selle õige vaktsiiniga ja siis kui tal on vaja mingit läbipääsu luba selleks saada, et siis ta saab. Kui ta ei ole vaktsineeritud, siis ta ei saa. Et no, täpselt see sama, mis Hiinas töötab praegu tegelikult nagu võib-olla natuke teises mudelis, eks ju, aga põhimõte on ju täpselt sama. Oota, mis Jüri Ratas ise rääkis sellest juttu või? See mõttes, et jah, see oli artikkel, kus ta mingisugune koronatasku on, mida Eesti, ma ei mäletanud peast, mis ettevõte see oli, mis seda hakkab nagu tootma. Ja no, WHO-ga nad üritasid seal nagu läbi rääkida ja WHO oli juba seal väga sillas, et selline asi on. Ja see ei ole käinud Eestis, et Ameerikas oli mingi COVID-pass või mingi selline asi on täpselt samasugune teema. Ja nüüd eestlased on ju siin vägevad Skype'i loojad ja meil on ikka üli ägedad IT-vennad, kes üksed asja teevad ja kui neile seal niimoodi suuremad vennad peapeale patsutavad, siis nad teevad hea meelega. Aga meil ei ole ju mingit sugulust selle Rockefelleriga või tüüpidega? Ei, no see on see sugulust ei ole küll, aga Jüri Ratas on ju kaks korda seal samal Bilderbergil osanenud. Et no, seal patsutakse talle jälle pea peale, et tubli poist ei tee. No, et kui ta seal juba kaks korda on käinud, see on ilmselge märk sellest, et ta on selle nii-öelda eliidi poolt siis välja valitud oma selliseks jooksupoisiks. Et seal nad valivadki välja, neil on selline nii-öelda steering komitee või siis nagu juhtiv komitee, kes seal vaatab, et kuidas need inimesed seal ennast üleval peavad, et kas tasub sellist meest rakendada. Ilves oli selles kolmepoolses komissionis. No, jutud käisid, et ta oli Bilderbergis ka, ma seda nii täpselt ei tea, aga siin ka. No, see mõttes, et neil neid selliseid salajasi või poolsalajasi ühinguid või gruppe on päris palju, et on sama kolmepoolne komissioon, see on välissuhete nõukogu, Rooma klubi, kõik sellised asjad, et no, nad nagu vormiliselt viivad ellu mingit heatahtliku välispoliitikat ja soovitavad kellegile, aga näiteks selle sama välissuhete nõukogu alluvuses olevad inimesed igasugused, kes siin on Dick Cheney on olnud, eks ju, Hillary Clinton, kõik on öelnud, et nad saavadki oma juhised täpselt sealt. Et see ei ole mingi lihtsalt, et nad käivad seal rõõmselt koos, et seal neile öeldakse täpselt ette, et millist poliitikat tuleb ajada. Aga nad on jüngrid. Just täpselt, jah. Aga mida head või mis see väkapik, mis rõõmu ta sellest saab? Saabki ainult töötegemise rõõmu? No, keda millega siis on kõige lihtsam allutada, kes saab raha, kes saab võimu. Eks see võib olla ilusid tüdrukuid, mida iganes. Igal ühel on oma väike nõrk kohakene, mille peale saab suruda. Ja kindlasti on kõigil ka oma luugered, mida saab kasutada, kui nad enam ei ole nõus seda kaasa tegema. Kergesti rikutavaid inimesi otsivad nad. Me oleme kõik rikutavad ja meil on kõigil omad pahed ja meil on kõigil oma luugere. Seal on ka veel päris palju neid, keda ei anna rikkuda. Aga mida me inimestena siis, kui sellest nii palju räägitakse, eks ole, interneti avarustes on ju, sul on endalgi vangla planeet selline sait, eks ole, et meil on Telegram ja meil on kõik sellised lehekülled, seal räägitakse hommikust õhtuni, aastast aastasse, kui
ma olen varsti ka siin, ma ei tea, 10 aastat teinud juba siin saate. Ja me räägime, kirjutatakse, aga mitte midagi ei muutu. Need inimesi on ikkagi niivõrd vähe või käputäis. Kõik, mina ka praegu noogutan sinuga kaasa. Sina noogutad ka, sa räägid õiget juttu. Aga pärast ma panen ukse siit selja tagant kinni. Ega ma ei viitsi selle peale rohkem enam mõelda. Ehk siis... Kas me saame midagi nüüd ära teha või me ei saa midagi ära teha? Kindlasti saame. Sellaiselt on inimesi, kes igapäevaselt mõtlevad, et mina panen siit ukse kinni, kui ma mõtlen ikka seda sama teemat edasi. Ja on neid väga palju. Et, no, eestlased on ju sellised, et kuidas öeldakse, alguse vedama pärast ei saa pidama. Eks? Et ma arvan, et see on see teema. Ja mul üks hea sõber ütles kunagi väga hästi, et ega me ei saagi niimoodi, et me nüüd me võtame midagi ja teeme. Et no, võib ka nii, et no, ma ei tea, lähme siis tõrvikutega Toompeale ja lööme seal platsi puhtaks ja ma ei tea, paneme uued inimesed pukki, keda me hakkame siis nagu vähe korralikumalt kontrollima kui need, kes seal praegu on. Et nemad ju peaksid meid tegelikult nagu teenindama. Meie maksame neile palka selle eest, et nemad meie riigi korras hoiaksid. Aga praegu nad on siin selle asja nagu pea peale keeranud. Aga see sõber ütles mul nagu väga hästi, et me saame siis selle valiku teha, kui noh, näiteks kui sa rongiga sõidad, siis meil on ka raute on ees, et me saame siis valida, et kui tuleb see siukene pöördekoht või siis teelahe, et kas me oleme vasakule või paremale. Et kui inimesed nagu vähemalt on teadlikud ja kui jagavad seda informatsiooni ja kui nad seda natukenegi mingil määral nagu aduvad, et siis meil on nagu lootust, et kui see õige moment käes on, siis me ikkagi valime selle õige tee. Aga valimiste päeval ega meil ju valikut ei ole, see on see üks tee ikkagi. No see oli näha näiteks selle koronakriisi juurde tagasi tulles siin see sama seaduseelnõu nüüd, mis vastu võeti, et mis andis Terviseametile päris ikkagi nagu müstilised õigused, kui nagu vaadata. Siis seal olid ka ju näiteks nagu seal, noh, mingi EKRE liige oli Peeter Ernits, kes puldis rääkis eelmine päev üks jutt, et ikka väga jama on ja järgmine päev siis vajutas nuppu ja hääletas selle poolt. See on ju ikka kummi tempel lihtsalt, et ega need inimesed seal, meil võib sisuliselt olla seal igast erakonnast üks liige ja ta võib seda nuppu vajutada, sest nad vajutavad ju täpselt nii nagu vaja on. Julgemad seal lihtsalt ei tulnud kohale, nagu seal oli Tarmo Kruusimägi ja Kalle Grüntal ja sellised tüübid. Kas ma teadsin, et nad ei ole nõus sellega, siis ainuke võimalus oli neil see, et mitte kohale tulla. Aga vastu võeti see ikkagi ja korras. Aga samas kõigis riikides on sama sara ju tegelikult. Just. On mõni niuke riik sul ka näiteks ette näidata, kus on teisiti? No. Sveits on vist niisugune koht. Ma ei ole nüüd vaadanud, mis moodi seal koronaga asjad on, aga muidu seal... Jälle, Jaan Ato kirjutas oma raamatus kunagi väga hästi, et sveitslastel neid ei huvita üldse, mida valitsus arvab või mõtleb, sest valitsus ei otsusta mitte midagi. Nemad otsustavad. Seal on ju rahvahääletused on kantonites ja kui on mingisugune oluline küsimus, siis lähebki rahvahääletusele. Ja meil on ka siin praegu, me saame mingisugust korona jälgimise äppi kohe hakata kiiresti loome ja tegemeks, aga nüüd nagu rahvahääletust on täiesti võimatu korraldada, et oi, see on nii kallis, et me seda küll teeme. Või on teine võimalus see, et rahvas ei tohi otsustada, rahvas on loll, et nagu, kurat küll, kelleks me peame ennast siis. Et nii ikka päris tegelikult ei saa. Okei, aga nüüd see plahvatus käis nüüd ära, kas me nüüd õppisime sellest midagi? Nüüd inimesed ju paljud on targutavad ju tagantjärgi ja ütlevad, et itsand küll me olime ikka rumalad ja läksime selle hirmukampaaniaga nagu kaasa ja nüüd kui siin üritatakse meid hirmutada selle sügisese uue lainega, siis inimesed nagu kõik räägivad nagu ühest suust, et olgem nüüd mõistlikud, et ärme nüüd niimoodi tee ja neid vigu korda, ärme hulluks lähe, et see oli lihtsalt sellepärast, et me ei teadnud, kuidas käitud, eks ole. See oli nii ehmatav pauk. No kas nüüd jõudis nagu siis kohale inimestele? No aga loodavad, see ongi nüüd see, et kui palju seda inimestele veel nagu ketrata, sest osad inimesed ikkagi arvavad. Ma vaatasin praegu Tallinna pildis ka ikkagi inimesed, osad käivad ikkagi maskidega veel ja see mõttes, et no vanalinn oli ikkagi jumala tühi. Ei, no selles pole halba midagi nende maskidega. Ma mõtlesin alati juba varemgi, et oleks võinud käia need inimesed endalgi, kui oli grip või midagi, et ma oleks võinud selle maski ette panna, kui mul oli köha või angiin või grip ja ma pidin millegi pärast välja kodunud minema. Vahel isegi tööle tulema, et oleks võinud selle maski ette panna. Maskigi võib panna siis õigele ajal hetke või endale pähe ja ette taha ka, kui vaja. Aga mitte nagu lolliks minna, eks ole. Just, et see hirmutamine, see nagu tobe. See on nagu, et
Või siis, et ma tean hunnikutes inimesi, kes ei julgenud sellel ajal, mitte mingi surma ähvardusel ka ei julgenud kodunt nina välja pista. Mm-hmm. Et see, ja siis need, kes tegid need nende jaoks, need olid nagu maailma kõige suuremad reeturid, kõige jubedamad inimesed, need naelutati nagu häbiposti ja risti. Et see nagu meenutas mulle natukene neid tead küll, mis aegu neid, mis meil ei ole väga, väga kaua aega tagasi, eks ole. Et ma esimest korda oma elus adusin seda, milline võib olla lollide hüsteeria ja kui lollid pääsevad nagu siis sinna nii öelda, kui need on enamus, siis vähemus igal juhul saadetakse, noh, mitte kas nüüd Siberisse, aga midagi nendega tehakse küll ja midagi väga halba võib juhtuda. Just. Et see tunne tuli küll hetkeks nagu. Aga ütleme nii, et ega loll on ikka maailmas alati rohkem olnud kui neid nutikaid inimesi. Ja need nutikad on ka pärast hiljem targad, eks ole. Noh, mm-hmm. Sa ei saagi, noh, teistmoodi sa ei saagi, sest sa õpid ju läbi kogemuste. Aga kui hull see olukord, nagu noh, nüüd sa räägid Jüri Ratase tõmbasid siin nagu kampa ja kõik need inimesed, aga kui hull see Eesti, kas Eestist võiks saada kunagi selline Šveitsi taoline või kogukond või ühiskond või on see välistatud? Ei, välistatud ei ole kindlasti. Ma arvan küll, et see on võimalik. Aga võt, selles mõttes, et kui me õpiksimegi sellistest asjadest, nagu praegu oli, nagu väga hästi nagu välja tõid, mm-hmm. et siis võt, ongi, et see peab nagu inimeste teadusesse jõudma, et need inimesed, kes seal praegu pundis on või pukis on, et nad ei tööta ju nagu meie hüvanguks. Et, mm-hmm. et kui me sellest aru saaksime ja kui me suudaksime nii palju rahvast kokku saada, kes ikkagi siis suruvad kuidagi moodi läbi selle, et meil oleks rahvahääletus õigus näiteks või tegelikult juba piisaks sellest, kui meil oleks valimisseaduse muudatus. Et praegu ongi see ju täpselt, et, no, et riigikokku saavad need inimesed, kes siis kõige rohkem sel partei üleval otsas poevad. Et, no, kui nad tahavad selle edasi istuda, siis nad peavad hääletama nii nagu on. Uh-huh. Aga kui kõik need inimesed, kes seal parlamendis oleks, hääletaksid ikkagi oma südametunnistuse järgi või nagu siis selle järgi, et millised inimesed neid on valinud, siis juba see lahendaks päris palju. Et seal ei ole tegelikult nagu nii palju asju, mida oleks vaja natukene korda sättida, et hakkaks nagu looma. Et kui EKRE tuli, siis ma vaatasin ka juba, et täitsa normaalsed poisid, et ajavad mõistliku juttu. Ja, aga noh, nüüd selle korona asjaga nädaks ikka kaasa, et kas siis suudate need ära lollitada või mis seal täpselt toimus. Aga noh, kurgu, et tegelikult nagu mõistlikud inimesed. Aga võibolla nad õpivad sellest midagi, ma ei tea. Sest noh, siin ka ju Martin Helme üritas näiteks sellest süsiniku kaubanduse skeemist välja astuda ja noh, Jüri Ratas midagi lasutel seda teha. Mm-hmm, no, seal on nagu sellised palju, palju huvitavaid punkte, et kus nad on tegelikult nagu ikkagi päris õiged asju välja öelnud. Aga jah, et Šveitsi sugune riik võiks meil olla küll, see oleks väga tore. No aga mõsata on ju raske vaata, kui raha on vähe ja kui sa pead nagu oma igapäevast leiba teenima ja lapsi kasvatama ja nüüd siis ju on ju tekkinud selle sama viirusega seonduvalt ka neid töötud palju ja räägitakse mingist kohtavast majanduskriisist, mis on hullem kui see eelmine. Noh, ma ei tea, et mis see siis selles suunas see tuleb? Revolutsioon. Siuke nagu Ameerikas praegu. Ei. No, mina näen ikka revolutsiooni, et siis kui enam ei saa niimoodi elada, siis tuleb ju midagi ette võtta. Mm-hmm. No, aga ei saa ju. No, mis sa ikka teed? Et sa ei lähe ju panka ja ei ütle, et anna nüüd, hakka nüüd lukitama neid sajaseid siin. Lähed tänavatele, karjud ja röögid ja ma ei tea. Isa, meil on nii palju asju, mille pärast tänavatele minna, igast lageraied ja värgid. Okei, ja mida teha? Aitäh. Ei, see mõttes, et ega mul kõsimus nii-öelda õbekuul ei ole, aga no, ma ikkagi nagu, miks ma seda vanglaplaneeti teen, ongi sellepärast, et ma arvan, et see info jagamine inimestele sükse laiema pildi näitamine, et kui nad on ka klapid peas kuulavad, mis valitsus räägib või mis siis peavoolu meide räägib, kes nagu seal samat juttu kaasa ulub, et no, siis ei muutu nii kui nii mitte midagi. Et nüüd juba ju, miks ma usun, et see aitab sellepärast, et praegu tsenseeritakse ju ikkagi täiega. Isegi juba Ameerikas juba presidenti juba Twitter ju tsenseerib, eks, et rääkimata mingitest väiksematest tegijatest. Mm-hmm. Et no, et miks nad siis nagu seda tsenseerivad, kui sellest abi ei ole? Et siis nad võiks lasta seda ju suvaliselt, rääkige ja tehke, eks.
et noh, kindel on see, et, et see info jagamine aitab ja, ja nad ikkagi kardavad, et, et inimesed saavad nendest asjadest aru. Et üks, no, nendest, üks nendest globalistidest, siis Zbigniew Brzezinski ütles siin no, mõned aastat tagasi, ütles täitsa avalikult välja selle, et, et meil on probleem. Et inimesed üle maailma teavad liiga palju, kuidas maailmas poliitikat taetakse ja nad räägivad sellest ja arutavad selle üle. Ja, et see on, see on oht. Et, no, see, nad on ise ka selle välja öelnud, et nad kardavad meid. No, aga nüüd lastakse sest majandusest jälle õhku välja, nii-öelda, nagu nad ise ütlevad, et see tähendab, et tegelikult raha läheb ju jälle, jälle nende kätte, kelle käes selle raha on nagu nii juba on. Eks? Mm-hmm. See tähendab, et meil ju jääb seda kogu aeg vähemaks. No jah, kui nii järgmise... Ta jää, trukitakse juurde. Just järgmise buumi hakatakse jälle meile peale andma ja, ja siis jälle inimesed unustavad kõik ära. Et, et nagu öeldakse, et inimeste mälu on mingisugune 10 aastat, et siis, siis on meelest läinud. Et siis on jälle kõik hästi tore ja, ja võetakse ennast laenudest lõhki ja, ja siis tuleb järgmine korona või ma ei tea, mis iganes või, või läheb lihtsalt kõik majandus alla mäge. Aga mul on üks väga hea sõber, kes on ka sõike vaimne inimene ja teab neist asjadest on hästi informeeritud ka. Ja tema puhul see oli hästi huvitav minu jaoks, et tema tuli lägedale nagu sellise mõttega, et see ongi hea, et inimeste, kes raha ära võetakse, saatakse neile rikastele, sest need rikkad, need ongi valgustunud, nemad hakkavad jagama raha õigesti, et nemad suunavad selle tehnoloogia arengusse, nagu Elon Musk siin ütleme näiteks, paneb neid satelliite ringlema orbiidile plus teeb neid Kuu ja Marsi projekteks. Ja, ja võib-olla siis ka keskkonna kaitseprojektidesse, et kas see siis, kas niukene see selline tulevik ei võiks meid oodata, no, see on hea ja helge. Kommunism, eks ju? No jah. Ja, aga kommunism ei ole mitte kunagi töötanud, kahjuks võidakse väitega seda asja, aga, aga see on ikkagi nagu, kui me vaatame, kuhu see on jõudnud, siis see on ikkagi lõpuks tapad algat on jõudnud kõik, et, et, et keegi kuskil ei ole nõus sellega ja siis, siis, siis lähevad nad heal juhul Siberisse, eks ju? Et, et see on... Kas me rõhume liiga palju selle majandusarengu peale, et miks me ei võiks maha rahuneda, et miks me peame aastast aastast rääkima ainult majanduskasvust, et, et kas see ei võiks vahepeal nagu olla rahulikult stabiilne, sest kõik on enam vähem, on ju. Et ma ei tahagi praegu Marsi reisile minna, on ju. Ei taha nagu. Tahaks vaadata, et see muru ikka kasvaks ja puhut ja nii edasi. Et ma isegi tahaks nagu, et mingid asjad nagu jääks ära, et nad ei oleks nii kiired, et, et mul ei ole seda tehnoloogia nii metsikut. Alati, kui ma seda räägin, siis inimesed ütlevad, no, kas sa tahad seal muld põrandaga seal majas elada edasi. Miks, ei miks, taha. Miks mitte? Ma, päris muld põrandaga ma ei taha elada, aga see on selge. Ma tahan elada. Aga natukene võiks aeglasem olla, sellepärast mul pea käib ringi juba sellest, sellest rahmeldamisest. Mm-hmm. No, selles mõttes, et, et, seda, no, et mida rohkem me saame neid vidineid ja asju juurde, seda, seda kiiremaks ja tempokaks me elu läheb, aga me, meil ei lähe rahulikumaks. No. Ma mõtlesin ka, et ma saan oma töö 3 tunniga tehtud on ülejäänud aja siis leelo, ja kus sa sellega? Jo, ei jo. Ole. Kolm korda kolm tuleb hoopis ja siis 3 korda 4 juba. Ehk siis sa oledki 24/7 nagu orav ratt. Just, et kõik läheb kiiremaks. Et, absoluutselt. Et, mõelda, et me tegime kunagi obuste ja selliste asjadega ja kõik said söönuks ja, et noh, kuidas me siis nagu praegu hakkuma ei saa. Et, et tehnoloogia peaks nagu asja mugavamaks muutma, aga jah, me oleme hoopis nagu kuidagi tehnoloogia orjuses, et noh. Maski juurde tulles, siis Maski siin juba ju pakkus selle välja, et, et või nad juba põhimõtteliselt vist on tal see prototüüp olemas, et, et inimestele pähe mingisuguseid sonde siis paigaldada, mida saab Bluetoothiga ühendada ja noh, et, et kuhu maanis, me oleme mingi küborgid varsti ja noh, et see, jah, täpselt, et siis ongi, noh, ma ei tea, ma ei taha mõelda selle pärast. Et ma loodan, no, kas Elon Musk ja siis Bill Gates, et on nemad siis ka kuidagi seotud selle kõige tipuga või? Ja kindlasti ja Bill Gates kindlasti ja ma usun, et, et Musk on ka ikkagi ennast nagu maha müünud. Juba, et, et see jut, mis ta siin vahepeal rääkis, just see sama, et nagu inimeste ühendamine võrku. Et no, Bill Gates on kindlalt, et nüüd, siin, ma ei tea, näiteks Donald Trumpi leideti ette, et, et tema siin hoomis asja, et promos seda hüdroksüülklorokviini või mis see malaaria ravim on, eks, et tuho, et ega ta mingi arst ei ole, aga nüüd Bill Gates on järsku siuke arst, et, et käib oma vaktsiini jutuga kogu aeg, et, et enne ei saa mitte midagi teha, kui mina oma vaktsiiniga tulen ja nii kaua peate kodus istuma. Et, et noh, see mõttes, et sealt on ikkagi jää, et, et ta on nagu siukene, päris siuke uus selle uue maailmakorra nägu, et ta väga hoolega promob seda No, aga ta on natuke nagu liiga aktiivne isegi, et, et see juba äratab kahtlust isegi mitte nendel, kes kriitiliselt mõtlevad, vaid täiesti tavaliste inimeste puhul ka. Et... No jah, selles mõttes küll.
Et aga mis no. siis teha, et vaktsiin tuleb? Meid kõiki eranditult vaktsineeritakse ära ja kes ei vaktsineeri, see ei tohi saa... kodunt välja minna. Ja see ei saa lihtsalt kuskile minna. Mm. Just, Töö, tööle ei pääse no, reisimine, juba et Euroopa Liidu nendes lennureeglites, need uutes on juba kirjas, et sul peab olema tervise tõend, et sa saad lennata kuskile riikidesse. Et, nagu, no, et lendamine on esialgu, siis oledki kuskil oma mingisugus alas kinni, kui sa ei ole nõus vaktsineerima, siis võibolla ei saa tööle või mis iganes. Mida nad võivad seal välja mõelda. Ja kui ja sügisel, nagu see, no, see ongi kõige naljakam minu mõelest, et nad kogu aeg räägivad, et oi, et meil on see mingid mudelid, aga me täpselt ei tea, et kuidas see nagu nakkab ja mingid järgid. Aga sügisel tuleb järgmine laine, et see on nagu kindel, et kus nad selle nagu, siis nagu niimoodi välja raalinud, eks? Ja kui see viirus sai ju alguse ju Hiinast, ja on üsna kindel, et see sai alguse sellest Wuhani laborist, et no, see isegi ju Ameerika mingid luureraportid ja asjad, et, no, uh-huh. et mis nad siis lasevad uue viiruse välja sealt või noh, et mis jutt see nagu on? Et... Ei, mingi mutanteerumise jutt on seal, no, et ega viirus ole kuhugi kadunud, ta lihtsalt siin sätib ennast natukene, uh-huh. võtab suvel päikest ja naudib ilusat ilma ja siis kui tal sügisel paha hakkab, siis kargab jälle välja. Ja, täpselt. aga vaktsiin on ju tehtud selle eelmise mutandi põhjus. Mm-hmm. No, et siin juba rääksid, et on nii praegu juba mingi 8 erinevat vormi sellest, et kuidas nad seda vaktsiini siis teevad, et kui vaktsiini testimine võtab juba nii kaua aega. Ja, et see, no, ja, vahet ei ole, kus nurgal seda vaadata, et see jutt on lihtsalt nii jabur, et ma ikkagi loodan, et inimesed ei jookse pepu ees ennast vaktsineerima sinna kuskil. Kas teie teate mõnda inimest oma ringkonnast, kes sai COVID-viiruse ja oli haige? Või põdes seda? Meil Õhtulehe toimetuses olid 2 inimest, aga ma kahjuks ei võinud Õhtulehe, vaid meie kontserni. Mm-hmm. Rohkem ma ka ei tea ühtegi inimest. Ei tea, jah. Ei tea. Et see on ma ei tea isegi Itaalia, ma küsin oma Itaalia sõbra käest, kes just oli seal epitsentris. Ja ütles, et tema ka oma tutvusringkonnast. Ja, ma küsisin oma välisma tuttavate käest ka ja mitte keegi ei tea, mitte kedagi. Et ma ei taha nüüd olla see inimene, kes ütles, vaata vahepeal olid siin õudsad teooriad, et inimesed astusid esile, ütlesid, et seda ei ole olnudki, et seda on välja. Ma ei taha olla see. Ei, no, et me nägime, oleme siin väga kurbi ja vastikuid lugusid, eks ole. Aga lihtsalt, et mind nagu hämmastab see, et ka nagu no, tavaliselt on ju noh, ikkagi kellegi tuttava, noh, ikka midagi on nagu toimunud, aga praegu ma tean ju, ma tunnen rohkem nagu südamehaigid, lihtsalt gripi põdenud inimesi, vähki põdenud inimesi, kõik need, noh, ikka keegi on, noin, aga see, mis nüüd pani kõige suurema paugu maailmale, me ei tunne mitte ühtegi inimest. Täpselt, mis see siis nagu ma natuke paneb nagu kõrvu? Ja aju liigutama küll, et kus ma olen millestki nagu valesti aru saanud, eks ole. No just, et aga see on nii hea point, et kui sa nagu võtad terve mõistusega, siis ju iga inimene tegelikult saab aru sellest. Mm-hmm. Et ennem jah, seda tead võibolla mõnda inimest, kes on lotoga suurema just, summa võitnud, just. Kui seda, et kes korona on leidnud. Just. Et jah, no, on. Et, ja kõige pullim on see, et kui nad nüüd siin surnunute numbreid, et mis see 68 või kui palju siin surnud on, et mm-hmm. ise ju täiesti avalikult see Irja Lutsar ja mitu korda ma olen kuulnud, ütleb, et ikkagi, et sellel inimesel lihtsalt oli korona, et ega ta sellesse ei surnud. Et kui uudiseid kuulad, siis öeldakse ka, et täna suri üks koroonaviirusega inimene. Uh-huh. Mitte ei surnud koroonaviirusega. Uh-huh. Tal võis olla südameviga, tal just, võis olla mingi muu haigus, uh-huh. millest seda suri, täpselt, aga ühtlasi siis uh-huh. oli ka tunginud sinna. Tal oleks võinud olla selle koroona asemel rotaviirus, eks ole? Uh-huh. Oleks siis, aga no vajalt, et siis oleks nagu sinna surmatunnistusse pandud. Et ta, uh-huh. nagu... uh-huh. on tõke... Et ikkagi selline massihüsteeria õhutamine see, ja see toimib nii lihtsalt, mm-hmm. et see ajab mind ka alati kohutavalt närvi, et kuidas seda on nii lihtne ja siis mul tuleb ikkagi alati see lihtne asi meelde, et noh, kui ma kusin mõne, no kas või oma ema käest või tema sõbranna käest, kus on vanemate amid juba on ju ja nad räägivad, mul on mingi uskumatu loo, noh juba läbi aegade, aasta kümneid juba, siis ma kusin, kus sa seda kuulsid, aga ma lehest lugesin, noh, lehest lugesin. Oma silmaga telekas nägin. Ma ise televiisorist nägin, seal rääkis reporter või keegi mingisugune, ma ütlen, püha taevane, arme taevane jumal. Et ühesõnaga, et sellel meedia, massimeedial, kõigil sellel on nii suur võim, et see võibki meid, see võib ükskõik, no
ütlebki praegu, et kuulge, et minge kõik võtke raha pangast välja, sellepärast, et homme enam raha ei ole on ju, ja kõik jookseksid nagu 1004. See veetsepaberi nali. Ja veetsepaberi nali on veel parem nali, eks ole. Et kõigil olid järsku kõhud lahti lihtsalt suurest erutusest tuli välja. Et mul oli pärast hiljem vaja veetsepaberi vahele põigeliselt tõesti minna vaja. Ja ma ei julgenud enam minna ostma, sest mul oli nii piil. Et sellised asjad saavad juhtuda, siis see tähendab, et võib mida iganes juhtuda. Ja aga mõtle, aga nad ei tee ju seda nagu teadlikult. Tegelikult ma arvan, et terviseamet või arvad sa, et seal on ikkagi antud ilmutame inimesi. Kas kätte? No võt, ma ei ka ei kujuta ette, mis moodi siis on nagu täpselt on, aga ma arvan, et noh, näiteks valitsus on nagu jälle ma tulen selle ratas juurde tagasi ja tema seal mingid lähikondsed, et nemad ikkagi teavad, mis toimub. Neile võib-olla räägitakse seal seda veel kuidagi mingis erinevas vormis või mis iganes, et võib-olla noh, nagu siin mingisugused globaalse soojenemise kirmutajad on öelnud, et jah, et me oleme nüüd võimendanud seda, et äkki meil muidu tuleb kriis, et me siis ikkagi nagu peame nagu tõmbama tagasi, et võib-olla neile seal kuidagi räägitud selle viirusega samamoodi, et ikkagi, aga ma ei usu, et need meetmed, mis on kasutusele võetud, nagu need ei toimi, kui sa poes vaatad, mis moodi on tehtud, eks sul on kassa juures on need 2 meetri jutid sinna pandud, eks, aga no saali peal inimesed tolgendavad seal üksteisega koos, siis kui sa lähed kaupa panema seal teise inimesega koos seal, et ma räägin, isegi kui meil oleks mingisugune tõsine viirus praegu, siis need meetmed ei aitaks, ja et noh, see ei, see kõik on nii silmakirjalik, see on nii, mul on nii piinlik seda silmakirjalikust just vaadata, et kõik teevad niimoodi ja siis teeme hoopis teistmoodi kõik on, et kaamera ees, avalikus ees, me oleme sellised kukupaid ja nunnud ja siis natuke. Ja Facebooki grupis on issan, milline hüsteeria on. Jah, et inimesed tulge nagu mõistusele, et see nagu, et see kui te jääksite ausaks ja räägiksite asjadest nii nagu nad on, siis see oleks nagu kõikidele osapooltele lihtsalt, et miks teil on vaja seda nagu mingit, noh, no jällegi mul on jälle selline tunne, et inimestel on kogu aeg, nendel on nagu mitte midagi muud, ma alati ütlen selle kohta, et kas teil mitte midagi muud põnevamat, paremat ja ägedamat elus ei ole, kui takerduda nendesse nagu täiesti nagu nonsense asjadesse nagu, et millestki teha puhudesse suur õhupall nagu, et kas siis inimestel on nii igav või on elus vaja rasku seda, me ju vaatame nii põnevaid filme ja asju, et ja seal on kõik nii äkiline action ja kogu aeg juhtub midagi päris elus nii need asjad ei ole ja siis oleks natukene seda sudimist järsku vaja. Kuule, aga sellised väga just tõsised inimesed on need, kes on nagu rahul üks rahuliku eluga, need on ju kõige suuremad hüsteerikud tegelikult. Et ma vaatsin, ma ei räägi. Räägi. Et noh, meil toimetusest ka, et sellised noh, nagu tõsiselt võetavad inimesed, need hakkasid nagu kõige rohkem seda paanikat tekitama. Õhutama. Et näed, et seal oli nii ja seal oli nii ja kogu aeg nüüd nagu noh, et jumala pärast, et ma nüüd kuskile ei tohi sõita ja ma pean nüüd kodus olema ja noh, kõik see, kas see läbi. Okei. No ühesõnaga, massis on võim ja massi, jah, ma tahtsin öelda, ei, siis ma ei saa niimoodi öelda. Kõige rohkem, jah, midagi ei saa öelda. Et ma mõtlesin, just üks päev mu käest küsiti, et mis on kõige õudsem asi nagu ja ma ütlesin, et loll inimene on kõige jubedam asi üldse, mis võib juhtuda. Aga noh, seda ei saa öelda, sellepärast, et ma olen ka loll. No jah, lollis ongi suhteline, et mille järgi sa seda nagu muudadekseks. Just. Okei, aga räägime sellest sinu, natukene teeme siis sinu, kas kõik, ma saan aru, ei ole leidnud sinna sinu portaali, sinna vanglaplaneeti veel võib-olla teed, et kus sul see siis see idee nagu järsku kargas, et nüüd ma teen ikkagi sellise asja, et ja siis hakkan nagu selliseks. Vandenõu, kas sa oled vandenõu teoreetik, vandenõu teoreet uurija, kes sa oled? Jah, pigem see vandenõu faktik võib-olla. Ei, no see alguse sai ikka päris juppa aega tagasi juba, et mulle meeldib öelda, et see viimane kord, kui mul igav oli, et ma tänapäeval on see, et sa lähed YouTube ja siis paned sinna mingisuguse fraasi sisse, siis tulevad sulle seal igasugused CNN-id ja sellised peavoolukanalid seal, aga kunagi oli veel aeg, kui oli niimoodi, et sinna tuli ikkagi, kui sa sisse panid midagi, siis tulid need videod, mida kõige rohkem olid vaadatud. Ja siis ma panin sinna kaksiktornide teema, et siis, et noh, ma nagu, siis kui see juhtus, ma nagu väga ei süvenenud sellesse või niimoodi.
Ja siis ma leidsin seal selleks filmi nagu Loose Chance, kus siis näidatakse nagu step by step kõik ära, et kui palju seal ametlikus raportis neid vigasid on ja esitati seal siis erinevaid variante ja et see oli nagu see esimene asi, mis mul lõi pildi selgeks. Ja siis ma tükk aega nagu uurisin neid asju ja mõtlesin, et mida teha ja siis ma tegin sellise saidi. Palju sul neid jüngreid on seal? Ma ei tea, räägin sellise ikka... Tuhandetes, jah. Kuskil nii. Ma alati mõtlen, et meil on need alternatiivsaidid, ma tõin selle Telegramiga nüüd sisse, ega ma neid ei tea, neid on kindlasti rohkem meil on ju siin ja juba selle põhjal, kui palju meil neid külalisi siin on käinud, et kas teil on hirmus elada ka, kas teil ei ole tulnud seal Jüri Ratas ja sõrme viibud, see on nagu laiemalt niimoodi, et ega ta isiklikult ei tule ukse taha midagi. Aga kas teil ei ole midagi, kas teid ei ole hoiatatud või öeldud, et poisid ärge sellist asju küll tehke? Kunagi alguses oli, aga ma arvan, et see oli nagu mingisugune nali, et ma panin sealt David Aigi raamatust selle majandussüsteemi kohta panin mingisuguse lõigu üles ja siis tuli kuskilt vist mingi andmekaitse või tarbekaitse või mis iganes oli, mingit sealt tuli kuskilt mingisugune kiri, aga siis kui ma rääksin selle raamatu tõlki ja toimetajaga, et küsisin luba, siis et temal ei ole küll keegi nagu midagi üldse rääkinud. See on mingisugune imelik situatsioonile. Ei, nagu otseselt niimoodi ei ole küll. Välja kutsutud ei ole, sõrmi saatite vahel ei ole topitud. Sest meil oli ju üks külaline siin, kes rääkis päris, need teemad ei olnud isegi nii radikaalsed ja ta ütles, et ta on jälgimise all. Tema on jälgimise all ja käib korrapäraselt just vaibal. Niimoodi. Ühes teatud kohas. Nimega X. Okei. Mida me ei saa jälle öelda. Aga kindlasti sa oled jälgimise ajal sellepärast, et ütleme nüüd, kui nende tuhandete inimeste asemel, kes sind vaataksid, oleks juba sinna miljoneid nagu Nublu videot on vaadatud, siis ma arvan, et küll ei ole. Siis siin naeru kohta võib-olla enam ei oleks. Kas oled mõelnud selle peale, et ühel päeval võib see ikkagi ohtlik olema? Aga mis ma siis teen, ei tee enam seda või? See mõttes, et ei, ma ei asutades nagu ei ole nagu niimoodi mõelnud ka. Inimene vist, ma arvan, kardab siis, kui ta teeb midagi halba või midagi valesti. Ma olen nagu üsna kindel. Aga see on nagu massihüsteeria, võib ju teistpidi öelda, et sa õhutad valet. Päkapikkude arvates. Jah, nad võivad öelda, aga ma saan tõestada kohe, et ei ole nii. Ma ikkagi kõik asjad, mis ma panen, ma ikkagi võtan nii-öelda siis ametlikest allikatest ja mul on seal nagu tõestus taga, et ma ei räägi lihtsalt. No aga kõik me teame ju, et statistika on nagu, tuleb välja selline nagu tellija soovib, eks ju, et eks teisel poolel on samamoodi ju tõendusmaterjal taga ja et tegelikult lõppude lõpuks, mille järgi siis otsustada, mis see tõde on? No võtame selle korona nüüd jälle, et kui nad seda siin räägivad, et nii palju surnuid on, et kui me võtame näiteks siin üleilmise hooaja, siis kui grippi hooaeg oli, et kui palju siis surnuid oli ja kui palju praegu on, see on need enda statistika, mida nad väidavad, et ma ei võta seda kuskilt ise välja. Ma kasutangi enda numbreid. Et näidata, et ma olen jama. Sa võitled enda enda relvaga. Jah, just. Ma ei ole nii palju terveid inimesi, ma pole nii kaua või nii pikalt ise nii terve olnud. No okei, ma saan aru, see on see eristatuse teema ka, eks ole. Ma lähengi toimetusse, seal ei ole üle kolme inimese päevas ja tänavatel on vähe inimesi ja ei ole neid igasuguseid kassirisseid ka, kus käia ja saba keerutamas. See kindlasti mõjutab, et pisikud ei levi niimoodi, et No ja võibolla on see elu natuke rahulikum ka stressi. Jaa, ja ma ütleksin isegi, et ma olen õnnelikum, sest mulle meeldib see. Ma ei tohiks võibolla isegi niimoodi öelda, mulle meeldib. Mulle ei meeldis, et see õudne koronapaanika oli, aga mulle meeldib see tempo võibolla või see nagu natukene, ma ei ütleks, et mu elu oleks rahulikumaks läinud, aga ta on nagu läinud nagu selliseks nagu mõtestatumaks. Ma rohkem mõtlen, mida ma teen, et ma nagu ei tormle nii palju ise enam. Järsku ma olen aru saanud, et see on ju täiesti jama, mis ma olen kogu aeg kukugi eranud ja jura ma olen ajanud. Ise jube tähtis olnud, ma olen nii kohutavalt kiire, ma olen nii kohutavalt tegus. Ma ei ole nii palju, ma olen siin seal, see on ju täiesti nonsense. Sellel ei ole isegi mitte mingit väärtust.
Et ehk siis mul on aega olnud rohkem mõelda, aega seistuda ja jõuda teatud järjeldusteni, miks ma just hakkasin ütlema, et kuhu me torma, miks meil on seda majanduskasvu nii hirmsasti vaja, neid numbreid vaja ja... Ja et võtke, laske nagu õhku välja, rahunege maha, jäävad need maasikad söömata see aasta, midagi ei juhtu, kui nad on Eesti inimene. Mina sain juba täna enda maasikad. No kekuta sina siin, palju sa jaksad ja istutage ise siin maasikaid, aga saadke need Eesti inimesed maasikaid korjama, mis siis selle tunni hind on siis nii kõrge. See on tegelikult õiglane hind töö eest ja ma söön siis vähem maasikaid. Ja vähem mürgisid maasikaid kindlasti ma loodan ka tänu selle, kuigi tuleb see eelmise aasta maasikapaanika ka. Ja eelmine aasta jälle mingi maasikatega jama ju. Nad olid ju pettukaup, kõik olid ära mürgitatud. Räägiti, et on hirmus rohelised ja ma ei tea, kõik kõige vabad ja pestitsiidide vabad. Ja siis tuli välja, et ilgelt ära mürgitatud ja hoopis, ma ei tea, mille poola maasikaid müüdi Eesti maasikate päeva. Mingi jama oli seal mürgitatud oli, see oli see põhiteema. Et see maasik isu on mul juba ära läinud, et lõpetage ära see maasikapaanika ka. Järgmist pidi juba. Ja, et ühesõnaga kõik sellised asjad nagu, aga mis see järgmine siis mingi hull asi nüüd on? Mis mulle veel meedis selle kriisi ajal oli see, et sõdadest ei räägitud. Enam Süüria sõda nagu lõppes ära. Kõik sõjad lõppesid ka järsku arves. Ma mõtlesin, juh, hei, et nüüd on jee. Et nüüd on ikka vist jälle, nüüd tuleb, mis see järgmine? No jõu ja pagulaskriisi ka ju enam pole või pagulased ei tule ja kõik piirid on kinni. Terrorismi ei ole. Ja pagulased käivad ikka. Ma mõtlesin, et neile ei kehti need reeglid ja nendes ei saadud ka ju neid reegleid kehtestada. Nemad on väljaspool seda. Nemad liiguvad ikka ringi. Lihtsalt siis ei jätkunud uudistel ruumi ja nende asjade jaoks. Fokus tõmmatakse mujale lihtsalt ja ongi. Ja üks asi, mis mind kogu aeg on ärritanud ka, et meil õhutatakse Eestis, väikses Eestis seda ikkagi idanaabri hirmu. Et nad kohe kargab kallal. Nüüd vaatasin jälle mingid uudiseid on, kuidas meil ei karga kallal, ärge hulakem. Et ei, kuidas me ikka see kaitsevägi ja meil on relvi vaja rohkem ja kõik asju jälle kuhugi investeerida, et ikkagi kaitse raha on rohkem vaja. Ja ma mõtlesin, mida helle ja see Venema, me saame ju, laps saab ka aru, see Venema, me ei ole neile huvitav objektega, subjekt mitte üheski otsast on ju lõpetage nüüd ära see oma relvadega rahmeldamine. Kui selle kirmutatakse, siis järelikult ei ole mingit paanikat. Jaa, et see on ka täielik jura, mis saetakse. Ma saan aru, et kaitse, nüüd ma kutsutakse küll vaiba. See on selge. Et ei ole ju kellegile seda vaja tegelikult, et see on ju täiesti ka mingisugune välja mõeldis lihtsalt, et millegiga tegeleda. Ja kui Venema tahaks meid rünnata, tal on vaja nüüd ühte viirust. Kõik jooksevad kodutusse. Ei ole vaja ju mingit jama, mis me relvadega teeme siin. Et õhutage see selle venelastega hirmutamine ka nagu ära, et see teeb mulle kohutavalt närvidele. Ja tobe, olen täitsa nõus sellega. Jah, et sellest võiks üle saada, aga aga ega ma ei tea, kas järsku uuem põlvkond on siis targem või ma alati mõtlen selle peale, et järsku siis meie järglased on natukene nagu kuidagi sellised. Loodame, aga kui vaadata palju siit, siis on ikkagi kõik on sõike nutitelefon ees ja nutitelefon taga, et ma ei tea, kui palju sealt nagu tuleb midagi. Aga loodame. Ei ole, tänu sellel on maailm ikkagi tasu, seda on hukkamõist, on maailm nagu avatud, me saame ju palju rohkem ikkagi teada. No aga see nutitelefon on samamoodi kiip, et tegelikult sul ju kiipi vaja päriselt polegi, et nüüd selle sama telefoniga sind jälgitakse, põhimõtteliselt samamoodi. Sensuur on ka niimoodi käima lükatud, et seal näidatakse küll, aga näidatakse need vajaliku asju. Nii öelda vajaliku asju. Et noh, ei noh, jah, loodame, et enda osuks seda on küll, et saavad aru küll asjadest, et noh, kui on keegi, kes neile seletab seda, siis ma arvan, et ei ole probleemi, aga aga kui ei ole, siis... Aga inimesed hankigi nendele mitu telefoni ja telefonikaart ja erinevad ajage nad segadusse, sellepärast kui need elan mitu, siis ühe jätate vahepeal koju ja kolmand teise unustate ema juurde ja siis vahetate telefonikaarti vahepeal ja teete igasugust tükke sarki. Ma arvan, et see segadus saamine on kõige parem, et mõned üritavad ka elu eest varjata või niimoodi, et nad ei kasuta, aga see siukene. Googeldad mingisuguseid suvalisi asju ka, et interneti liiklus ka jälgitakse. Et segadus saamine alati toimib, see tekitab errori seal, kus vaja.
Issa, mis see on mingi propaganda saade meil täna kujunes välja. Ma ei tahtnud sellist, aga tahtsin lihtsalt rahulikult rääkida, et kõik on hästi ja viirus on läbi ja maasikaid ei pea sööma, võid ka mustikaid süüa. Valitsus armastab meid. Aga kõik on väga hästi. No, ja tegelikult, no, kas see Eesti valitsus on siis nii hull või ei ole? Et, kes meil järgmine minister võiks siis olla? Ei, no, ma ei tea, no, see mõttes, et nad teevad seda ju kavalat. Et nüüd et Reformierakond ja opositsioonilid ja kõik olid ja jube vastu olid sellele sama selle tervisekaitseseadusele ja nendele asjadele. No, nad vahetavadki kogu aeg seda poolt, et inimesed vaatavad, oi, et näete, seal keegi ikka meie eest seisab, et järgmine kord siis valime Reformierakonda jälle, siis tuleb Keskerakond hakkab rääkima, et oi, kui jube on ikka, võetakse inimest õigus ära ja kõik. Et no, nii see käib, et nii kaua, kui nad suudavad seda niimoodi pendeldada seal oma vahel, et nii kaua ei muutu küll midagi. Okay. Sellepärast ma räägin, et kui EKRE tuli, siis ma lootsin, et sealt midagi tuleb, aga no, ma ei tea. No Anu oli ainuke tark, kes läks ise lihtsalt poliitikasse, et ise ennast valida, eks? Ja ma olen alati inimestele soovitanud, kui te ei tea, keda valida, siis mingisse parteisse, kes teil on nagu kõige-kõige-kõigem, on ju hingelähedasem ja siis valigi see ennast. Nii lihtne see on. Aga mina täna on, Peeter, nii tore oli, nii põnev oli jälle, natukene sai särtsu, natuke sellest võitlushimu ja siis on, mida seltskondades jälle arutada nagu ja oma vahel rääkida ja inimestele ma tõesti soovitaksin, et unustage nüüd see uus laine nii öelda ära, et ärge võtke seda võibolla, siis ma ei tohi seda öelda midagi, jälle ärge võtke seda nii tõsiselt, pärast käib veel suurem paukes. Ma võin ise öelda siis. Palun. Ja, et ärge uskuge seda, mida räägitakse lihtsalt, et vaadake, mida ikkagi nagu numbrid näitavad. Ja ega me ei tea ka, mida nad teevad, ja nad võivad ju nagu päris viirusega ka välja tulla. Et, no. Ja siis hakataksegi meiesugused süüdistama, et huvi näed nüüd rääkisid sellist juttu. Aga ikkagi tasub nagu võtta kaine mõistusega asja ja vaadata, et enda pea on ikka kõige targem. Tegelikult. Mitte see, mida sulle ette öeldakse. Selge. Aga meie kohtume teiega järgmisel neljapäeval. Tšau!